Ao ngwaneso ya ratehang, ke betse ke o dumedisa ka lebitso le matla la morena rona Jesu Kriste ka ntse re tswela pele ka thuto ya rona re sheba efankgedi ya Mareka. Ka jeko lena re nka temana ya kgaolo ya pele, temana ya borobedi le ya borobong. Temana ya borobedi le ya borobong mona ho Mareka. Temana ya borobedi e re, ha e le nna ke le kolobeleditse ka metsi, empa yena o tla le kolobetsa ka moya o halalelang. Ha e le nna ke le kolobeditse ka metsi, empa yena o tla le kolobetsa ka moya o halalelang. Re ntse re sheba thuto ena ya Mareka. Mareka hobaneng a ngotse ditaba tse hantle hana ngotse jwale o na reng? Momamedi le wena mmohi e motle, ho na le phapang dipakeng tsa kolobetso ya Johanne le kolobetso ya Jesu. Johanne mokolobetsi, jwalo ka ba profeta ba Israele ka ba testamente ya kgale, o na hopotsa batho ka molao wa Modimo o baneng ba o roba ka tsatsi le leng le le leng. Jwale hangata o na ba bolella ka kahlolo ya Modimo, empa ha Jesu yena ha ho tla Jesu Kriste, ke ha yena le hantse a hati-hatile hanyenyana tabeng eo, empa yena o ile a phatlalatsa mohau le mosa wa Modimo. Yena o na phatlalatsa mohau le mosa wa Modimo. O na hatella taba ya hore Modimo o qenehela motho. O na hatella taba ya qenehelong ya Modimo ha qenehela ba etsa dibe. O na tiisa hore Modimo o nehelana ka moya wa hae o halalelang ho thusa batho ho phela bophelo bo botjha. Hantle Jesu ha tla ho batho e le hore fela a tlise batho ka thuso e jwalo, empa ehlile ke yena ka sebele sa hae a betseng a inehileng, a ba neileng moya o halalelang hore ba tiiswe le ho matlafatswa. Hona ho bolela hore Jesu, rona re le kereke, Jesu rona re le baboledi, rona re le batsamaisi ba mosebetsi wa Morena Modimo, o re file moya wa Modimo hore re tle re dule re matlafetse bophelong ba mosebetsi wa Modimo, bophelong bo Morena Modimo a re nehelang bona ho rona. Re ka re ka bokgutshwane, Johanne o na fana ka kgalemo ha re sheba phapang ya taba tsa Johanne le ya Morena Jesu Kriste. Johanne o na fana ka kgalemo ho ba etsa dibe, a lemosa ba etsa dibe hore Morena Jesu yena o tlile a tlisa mpho ena ya bohlokwa haholo ho batho, hore batho ba tle ba phele e leng moya wa Modimo. Jwale Mateu ha a bua ka ho fapana ha Johanne le Jesu, o re ha re nka taba tseo a di boletseng ho Mateu kgaolo ya 11 temana ya 11, o re, ke re ho lona, ka nnete hara ba tswetsweng ke basadi ha o ye moholo ho Johanne mokolobetsi, empa e monyenyane mmusong wa mahodimo o moholo ho yena. Ke mantswe a Johanne a Mateu ano ha a batla hore a be phapang dipakeng tsa bana ba babedi. Mommamedi kapa yena mmohi e motle, rona kajeno ba bileng ba ntse ba mametse thuto ena, ba phelang kajeno kapa rona ba Kriste, ha re latele Johanne mokolobetsi, empa re latela Jesu. Ka lebaka leo
Taba ya pele, bareri ba lentswe la Modimo kapa baruti kapa baboledi ba qala pele, ba tshwanela ho ba qale pele hore ba bue ka bokgabane ba Modimo. Taba ya bona ya pele, thumong ya bona ya pele, thumong ya rona ya pele ke hore re bue ka bokgabane ba Modimo. Re bue ka mpho ya bohlokwa ho ba etsa dibe e leng Jesu, mpho ya Modimo ho lefatshe. Rona ke hona moo Morena Modimo a re biletsang teng hore rona re fane ho lefatshe, re fane ho ba etsa dibe mpho ena ya bohlokwa e nehetsweng lefatshe e leng Jesu ka sebele sa hae. Jesu ho inehela rona ba lefatshe, mme ka ho yena hore le ho yena, ho yona kapa ho yena re tle re lemohe bohlokwa ba molaetsa wa Johane. Ho inehela yena ho rona ho betse ho thusa hore re nne re hlokomele bohlokwa ba molaetsa wa Johane Mokolobetsi. Ke taba ya pele ena. Taba ya bobedi ke hore thuto ya bohlokwa eo Bakreste ba lokelang ho e boloka ha se hore na motho a ka mamela le ho phetha thato ya Modimo jwang. Empa ho e leng hona ke hore batho ba amohela jwang mpho ena ya lehodimo maphelong a bona. Mpho ena e lokela hore e amohelwe ka dipelo tse ikokobeditseng, tse bonolo jwalo ka tsa bana ba banyenyane. Re lokela ho amohela mpho ena ya lehodimo ka tswalo ena ya Jesu ya tlileng ile motho hara rona. Ke mpho e kgolo eo Morena Modimo a re fileng yona, mme re tshwanetse re e amohele ka dipelo tse nolo, ka dipelo tse ikokobeditseng. Ha motho bala ho Mathewu kgaolo ya 5 temana ya 6 thutong yana ya mahlonolo o re ho lehlonolo ba lapelang ho loka, ba nyorisong hona hobane ba tla kgoriswa. Bothata bo boholo ba rona ba phelang hona jwale ke hore ho bonahala re phela re phatahane re se re sebetsa kapa re sebeletsa Modimo mohlang oo re bonang e ka nako ya re dumella, empa nako e ngata re na le mabaka a mangata haholo ho re bileng re lebalang le hona hore re mo rapele. Ka nako nngwe re bihle re lebala haholo le hona ho bala lentswe. Re bala lentswe ha se re tshwanetse hore re lo ruta kerekeng ka tsatsi leo, kapa re bale Bebele mohla re lo rutwa re bile re na ho balwa kae, re be nne re re ha o ka ba ha romellwa dipalo tse re tshwanetse ho di bala bekeng ena. Ha o le jwalo wena ngwaneso, ha o le jwalo re sitwa ho amohela mpho tseo Modimo a re tshwaretseng tsona. Ho shebe Pesaleme ya 34 temana ya 8 e reng, latswang le bone Jehova o molemo, latswang le bone Jehova o molemo, ho lehlonola motho ya tshabelang ho yena. Ke Pesaleme ya 34 temana ya 4. O tswela pele mane me re batleng teng, empa yena o tla le kolobetsa ka moya o halalelang. Temaneng eno ya 8 moo re betseng batleng teng, ha ho bonnete bo feletseng hore hantle bo supang hore Jesu Kriste ka sebele sa hae o ile a kolobetsa. Ha hona moo re hleng re bone ka yena ka boyena ka o ile a kolobetsa. Ke barutwa ba hae ba neng ba kolobetsa. Le ha o le jwalo, ha o so bala Efangeli ya Johane, o tla utlwa mantswe a reng, e leng Johane kgaolo ya 4 temana ya 1 ho isa temana ya 2, tla utlwa mantswe a reng,
ka mora tseo Jesu a tla lefatsheng la Judea a ena le barutwa ba hae mme a hlola teng le bona a kolobetsa. Ke ho Johanne kgaolo ya boraro temana 22 ke temana ya kgaolo ya boraro temana 22 ha go ba le hape le Johanne kgaolo ya bone temana ya pele ho isa temana ya bobedi o tlo go e bale fumana sebaka sa go e bale seo a se boleletseng barutwa sona ha ile bonnete ba hae ke hore ba sebise letshwao lena e leng kolobetso ba sebise letshwao lena. Ke a bona ke kgola ka nna ho pola ha a fihla ho Mateo kgalo ya 20 a re ba dumelang le ba kolobetse ka lebitso la ntate le la mora la moya hallang. Letshwao leno ke lona leo ke re ke le latetseng ho tloha nakong yona eo iphumanang ho fihlela nakong ena e ntseng e iphumanele kereke. Ke kopa hore re nke temana ya 9 ha re nke temana ya 9 temana e be ya 9 ha o so ka nka temana ena ya 9 o tlo go e bale le kgaolo ya 3 ho Mateo temana ya 3 ho isa temana ya 7 o e shebe le chapter 3 temana ya 21 ho Luka kgaolo ya 3 temana 21 le ya 22 o e shebe hape ho Johanne Evangelia ya Johanne kgaolo ya 1 temana ya 29 ho isa temana ya 34. Ke kopa hore bala temana ya 9 bala temana ya 9 ya Mareka. Sepheo sa Mareka ho ngola ditemana tsena tseo re di badileng e leng temana ena ya 9 temana ya 9 ke hore lona batho ba utlwang evangeli ena le tsebe hore Jesu ya tlileng e ne le motho mme hape e ne le Modimo. Sepheo sa ho bala temana eo ke hore Jesu e ne le motho hape e ne le Modimo. Mohlomong re tle re e bale re tle re tse ho utlwisa temana ena ya 9. Re tswela pele ngwaneso re e bala ha re bala e tjena mehleng eo Jesu a tswa Nazareta motseng wa Galilee mme a kolobetswa ke Johanne nokeng ya Jordane. Mehleng eo Jesu a tswa Nazareta motseng wa Galilee mme a kolobetswa ke Johanne nokeng ya Jordane. Re badile yona temana ena hobane jwale re sebeditse ka jeno lena re sebetsa ka temana ya 8 le ya 9. Ho ya ka Luka kgaolo ya 3 temana ya 23 Jesu o phetse dilemo tse 30 sebakeng sa Nazareta. Nazareta e ne le motsana o neng o le haufi le tsela e kgolo ka lebo ya ho Jerusalema. Ka lebaka la tsela eo e kgolo ho ne ho fumanwa baeti ba hlahang dinaheng tse hole ka nako eo masole a neng a feta moo ka dinako tse ding e ne le masole a Bajude ba shebileng ditaba tsa tokoloho ya bona pusong ya Roma, e leng hore tebello e neng e le teng le thahaselo le teng ne le taba ya ho batla hona re ka lokolwa jwang ke hore Maisraele Bajude bona ba rena re ka lokolwa jwang tlasa puso ya Roma. Ho lekangwa hore e ne le selemo sa 27 AD pele ka nako eo Jesu a sa le teng moo
ho ileng hwa utlwahala mokgosi o moholo o bolelang hore ho ntse ho phuthuwa batho ka motho ya bitswang Johanne. Monna eo a ntseng a phutha batho a entse mohuo o mokalo a hweletsa batho o nantsa a re lokisang ditsela tsa morena. Monna eo o na entse letsoso le leholo moo ho thweng o bokeletse batho ba tlo lokisetsa ho tla hwa Modimo a etla e le morena a etla ka Mesia. Dintho tsena ke tse wena o leng mmoledi kapa o le moruti kapa o le mmoledi kapa o le moreri o tshwanela ho di tseba pele hore nako ena eo re balang temana ena hantle nako eo e neng e phela ka nako eo. Jesu ke enwa le ena nyoloha a ya moo ho phuthelwang teng, le yena ke eo a ya e le mohlankana ya seng a le moholo, e se ke monna a seng a le moholo ke eo le yena a ya hona teng moo phuthelwang teng. O tsamaile sebaka se selelele haholo ho fihlela moo Johanne a neng a le teng ha ho hakangwa. Batho ba hakanya moo taba ena ene ka ba matsatsi a 3 ho fihlela moo Johanne a neng a le teng. Ke matsatsi a 3 kapa 5, ba bang ba kanna ba nka matsatsi a 6 pele ba fihla moo Johanne a neng a le hona teng. Ha a fihla ho yena a fumana batho ba le bangata, mme ba kolobetswa, le yena a ba a kena tshebeletsong ya kolobetso, a kolobetswa ke Johanne. Taba ena ke o ke reng ho wena ke background ya ditaba tsena o e bonang temana ena ya borobong re ketang ho e bala. Mme temana eo ya borobong e re mme a kolobetswa ke Johanne nokeng ya Jordane. Jesu o ikisitse kolobetsong e seng hobane a ena le tlolo efe kapa efe ya molao kapa a na le sebe sefe kapa sefe. A ko bale Johanne kgaolo ya 8 temana ya 46 moo e reng ke mang ho lona ya tlang kgodisa hore ke na le sebe? Ke mang ho lona ya ka nkgodisang hore ke na le sebe? Ha ke bua nnete, ha le ntumele ke eng? Ha ke bua nnete, ha le ntumele ke eng? Johanne, Morena Jesu o kopile kolobetso hobane bothong hoba motho, bothong sebe se teng, mme e ne le motho. O batlile hore a kene kolobetsong hobane bothong sebe se teng, mme e ne le motho. Seo a se etsang e ne e ka o re ke e mong wa batho bana, ke e mong wa lona, ke e mong wa Bajude, ke e mong wa lona. Ke ne le motho, ke itse sepheo sa hae e ne le hore o a tsebise hore Jesu ke motho, empa hape a mo tsebisa hore ke Modimo. Mathata a bona a re ke motho jwalo ka bona. Mathata a bona ke mathata a ka. Boima ba bona ke boima ba ka, jwalo. Paulusi ha nahana boemo bona o re hobane ya sa kang a tseba sebe, Modimo o mo entse sebe ka baka la rona, re tle re behwe ka yena ba lokileng pela Modimo. Taba eo o ngotswe ho lengolo la 2 ba Korinti kgaolo 5 temana 21. Ehlile Jesu ngwaneso, ehlile Jesu o ile a ipapisa le batho ba lefatsheng hobane ruri
e ne e se e le e mong wa bona. Ona sa iketse motho empa e ne le motho ka sebele. Mona Mareka o ne a rata hore babadi ba efankgedi ena ba hle ba bone lerato la Modimo ka Jesu eo a hlileng a ba motho hara batho. Ya ba motho ka hara batho bao a tlileng ho tla ba pholosa. Bala taba ena ho Isaiah kgaolo ya 53 temana 12 e reng ka baka leo ke tla mo fa kabelo ya hae hara ba baholo. O tla arolelana kgapo le bahale hobane o inetse moya wa hae lefu. O nehetse moya wa hae lefu, mme o badilwe le dihlola, o jere dibe tsa ba bangata, mme o tla rapella batlodi. Ke Isaiah kgaolo ya 53 temana 12. Ke ya qetellong jwale, ha ke tla ya qetellong tjena ke re ho wena mmamedi le wena mmohi e motle. Ntle ho mona Jesu na bona kolobetso e tswang ke Johane e le monyetla o moholo hore yena a inehele ka botlalo ho mosebetsi wa ntatae lefatsheng. Ke ka lebaka lena a ileng a ya kolobetsong, a ikisa kolobetsong. O kolobeditswe ke Johane. O na tseba hore molaetsa wa Johane o no sa phethahala haholo, o no ntse o ena le dikgaello, empa ha ka nyenyefatsa sa Johane ka tsela efe kapa efe, empa o ile a haha ho se ba se fumaneng ho Johane. Sena wena moreri wa heso, wena moruti kapa moreri wa lentswe la Modimo, ke sona seo Modimo a ntseng a se etsa le hona jwale ka wena. Ha ile mona o le mmoledi, ha ile mona o le moreri, ha ile mona o le moruti, ke sona sena seo Morena Modimo a ntseng a se etsa hodima lefatshe ka wena. Mme a sebetsa ka tlasa kereke ya ka, a sebetsa ka kereke ya hae, mme a sebetsa ka wena ka hara kereke ya hae. Le ha ba etsa dibe ba le teng ka hara kereke ya Modimo, empa kereke e lokela ho ema e etse thato ya Modimo, e batle thato ya Modimo e etse, e sa qale ntho e nngwe fatshe. Thuto e ntjha, sa qale thuto e ntjha ka tsela efe kapa efe, kapa tumelo e ntjha, empa ho sebetsa ka hara yona e le ha e sebeletsa ba etsa dibe jwalo. Mme ha re etsa jwalo, re tla fana ka thuto ya Modimo ho lokisa setjhaba sa hae. Ntumelle ke eme mona haeba ditaba tsena o utlwile ke o kopa hore o tlo mono, o tlo etse comment mono mo ka re bonang hore o tlhaisa o etse comment, a go o etse subscribe, mme hore re tle re tswe hore o etsetsa hang ha ke ntsha thuto e nngwe, o tle bo so tseba hore o e fumane. O ka etsa subscribe he ngwaneso. Morena Modimo a be le wena. Amen. A re rapele. Ntate wa rona le hodimo, re a leboha ka thuto ena. Ke lentswe la hao, lentswe la wa lefosi, lentswe la hao ke bophelo. Hlola le rona e ba le momamedi, o mmaballe ka lebitso la Ntate le la Mora le la Moya o halellang. Amen.